Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simmangpat ka madgaya man anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko. Ayan ka din ni Nanang. Awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon edi simangpat ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni Nanang. Amangan no na pan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong. Nakaluto ako ni ti inapoy. Sige, tama panak iti ayan ni Nanang. Kain imbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni Manong Mike asumurot intun sumangpet. Wan, tapagawidat ni Nanang. Amangan no mapasubyan kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat nabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mo't anak ko, kabailakon. Saan, Nanang? Amangan mo mapasubyan kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa paapi musay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mo't nga gurigor. Basta agawid kayo, Nanang. San abale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Alang nga rod, tay naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaba, Nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga rodan nga ay, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, intunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati pa nagsaksit yo. Apay anala daw ka asimmangpat. May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni Nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan no mapasublian. Hindi da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik, nukas diyan nga agmay-may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ti nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulod yu ijayan tilugan. Napaning jailugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan yu pa'y laeng. Ipanyon ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang jailugan. Un, boss. Mapan kami. Dayta katimadi kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, dagunay kayo. Un, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y pakturya ti chichirya? Sadot nagidya at trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agunget no makitak idang agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dinalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti rigat. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rod manang, kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mo. Pagsardengam ida, taisudat ti agsibog. Kasanuda ngay alomong aw no agsardeng da nga agadal. Awan mo't lang ti aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging kabailak, isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardeng da. Tawan mo't lang aramaten da nga agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardeng ida manang.
Ay na parparigatam laang tabagim. Inton na idalit ka. Ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papanan na no kasta laang ti panagtrabahom. Kita anak ah. Dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mo't. Papanam. Adamiting adarayak. Saan ka di amagnakay ti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apaman na malpas ti meeting ko, mapana kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno na lakadala nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sapulon da tinangina at angdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Na, tapay ko mga iparanod ko tinagbanugak. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tayo nakila ko. Awan ngamin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Pagkatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din ti biyag tayo, manong. Nadaylako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat sigurong agnanayon na kastoy? Agburas takit din, tapno makaado ta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Sana bale, iremedyo ka. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pang isakuam kadagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Diyan mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kita ang tilinaon na. Nagpipintas gaya manatang. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak nanang. Isalog kun, tay nakilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayong timapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo ti taigit ti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako. Dayjay, hindi sunan iti ikit. Sardeng akman. Barok. Anya kadiday taawit mo? Natang, sir. Ipaninanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sa nakagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada klase ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka di ti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da ijay. Anya ka di ti trabaho kijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasek sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cruz, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat na mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam Ngamno saan mo akabailan? Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Nanang, barang makatulong ti sweldo kadag iti kakabsat ko.
Basta iunay-unay ko asan nyo abaybay ang ti panagadalyo Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarit nanang. Saan ko abaybay ang tipanagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakadak ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudan. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito faktorya no interesado. Ay nga estudyante met. Ha? Kasano nga rod ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pay, kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti igit ti kalsada ang nakaawit iti nakalasako anapunno iti nateng. Ha? Kasta ka di? Ang kunamot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malam. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamot pang malam dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters nagiti trabahador. Kanya pa'y ngay. Alangan nga ginawid iti rinabii. Katagad-adal kat nga rod. Apay, awan lat sabalin ang nakita. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton ditoy. Saan pa'y mo't anapun no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrek dagiti kakaduak, boss? Nagikatdan sa kanong. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon ngay dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minon dagiti kakaduak. Ay, unay han. Naladaw lang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayo nga titinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong Yo, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagat ni Manong, nanang. Oray siyak mga trabaho mo, ti trabaho, iti unag ti balan. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo. Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag. Ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang nyo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito'y faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir ijay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho ditoy, madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga ag-eskwela kay ti malam. Kasano ngayon di pa nagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag, tapno masapak matarumwar, mabalin mat, madam. Basta makumpletong lakit niti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. No kayat yu akit, masapak asumrag, tapno masapak pay arumwar, mabalin ka di, madam. Basta makumpletong lakit niti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak na agtrabaho, kan saan asadot. Namnamaan niyo, boss. Saan asadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyaman boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na kan katipagyanan nyo at trabahador.
Kan ti agbalin at trabaho. Agpada kayo kan ni Janet iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak ditoy. Ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka din ditoy. Medyo. Ay, anya di nadamag ko. Nangagko ako na ni boss nga gadal ka kanumot. Estudyante ka ka di. Wan, saan ka nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak ditoy. Nagsarda nga kun anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrek, tapno masapak mo't nga agritira. Tapay amasapa ka nga gritira. Sumrekak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matendo kasta. Uray si ka, mabalin mo mat ti agadal, tapno sumaya at ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakilalugan. Nalakalaang mat at trabaho, sir. Sana ka nagkamali ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka ka di amarigatan iti kasta? Ang trabaho iti bigat. Kan agadal ka iti malam. No panunutam ang narigat, talaga ang narigat. Ngam no panunutam ang analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y faktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko ngam awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom, inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutak anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samat ngagpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Jakmutan makitkita ni Manong yu akadwayo ang magmagna dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tultulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti garden yu. Isu nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno isu dati mangubra iti garden. Ay, Sa balimat kininanang, auntie. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adinamot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangted ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di nga agsusweldo ni Tom? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addina. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan kumat adaw-dawatan ti alaak kumakan ka? Bayadak tumatlaang. Angam dinakit din pa utangan. Manong, naibusan ti paper ko. Adapay gatangok a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasa na bunga ti lubyas. Intangarod, Manong. Adan sama na rikrik naon ni nanang.
Adda nga min iti kwarto na. Ang mga nabannog. Sa nabali, tawan mat klase tayo ta. Agburas tayo tinatang, tayo tayo sursur. Wen manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho. Katagad-adal pa'y. Nagagit dahi di Manong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayon tumit laeng, manong. Apay nga takas to iti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kaya tasawan da ito'y. Payamin ningningan na. Ah? Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka matlaang agadal. Kaslangarod kayat ko apadason. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan Day talagayam. Basta si ka. Mabalin namin. Padasak man matno ka ba ulak? Awan mo't ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sangamin anang sibog kadagiti ka imulmula natang. Tanag-eskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal nito. Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga. Ha? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang amnopulos, adi mo mat ka ba alam, dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas jay ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iti garden. Anya ka di tinaramid ni Manang. Adda ka di manen madi nga imbagana. Imbaga na nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apo? Uy, nanang, tungpalan mi ti biling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo. Adda kanupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda. Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsinada. Addan bukod da pamilya. Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idi napasamak kita. Iso at timang kanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Adda, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laeng tabasuswelduan ka nga ron. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo kadimadlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tap nagtuloy mo't nga gadal. Isumat lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyan tigaraw na. Anya? Kastamit nga rin tinadlaw ko. Amang ano agayat matan kini Tom.
Maistorya akon ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilaangan nanang tikad kadwami ijay balay. Uli la kagaya man iti ama. Ay, sanak man nguli la. Nung binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Ngay kagumaan mi ti agadal. Tapno makalungaw kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakitam nga uray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka. Tingay pa nangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanya. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan, iti panagsalukag kan anos. Nagyaman na. Tasimang bay kay tibiyag ko. Nakargaan yung titrag, ngam awan pa iti driver. Wan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay ngay. At niya nga ta tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan wadala ang nakataktakan na. Awan kayam, anda ka di pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito yung faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalaingag trabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kaming ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laang no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mo't kada kayo, nanang. Aganos tayo pa'y tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mo't nga ijay syudad, manong? Nasaya at mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumot ni Mike ijay. Taagadal mo't akas kanyak. Pumanaw mo't ni manong may? Aganos tayo pa'y ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kaya't mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saan nanang? Mayat kit di no umay ni Mike tap no makaadalmat. Dandani ag kolehyo. Agurnong iti pagadal na. Kaya't mo kadimat ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, ah? Isu ti daduma nga aramatem inton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga ti kadwayong agtrabaho iti garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti faktorya. Ado nga ta, nanang. No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agar din tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanag-deliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo ka di kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ro ti agmaneho. Patya ka nadaras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahangay. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga, Rod. Asidag ti pag-deliveran da ita. Iso ako muyog kan.
Makasubli kayo, sakbay ti sa sarak mo iti pagadala ninton malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapantay iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buko. May mayat no umatidog ti buok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nang? Saan kit din? Bayamon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buko. Ngam itan tabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga no katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Ah? Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda ang nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, anda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito'y faktorya? Maikawa aklaang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Ho, napintas ka ba't gayam? Ha? Thank you, boss. Uray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigudan na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Huh? Idi, guwapo. Ha? Boss? Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo. Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad. Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo. Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, pasaan kami kanomot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, dita ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang. Nasimpot mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan amanang. Alabay ang takasaok to ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakapsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Immob ubingan. Kasanon to pa yan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka ditimbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbaga nga ambisyosa tayo kano. Anya nga minti imbagam, anak. Diyak matan nalapdan nga imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklangan, nagsabat kami. Nasakit ngamin di pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan matlaang ti maganam mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin ang maulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko na nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangag kuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet.
Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan ni Tom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun itom ti makagapuno apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuyog da. Ang imposible man. Nga dapay sa bali ang makagapoy, ti panagbalbaliw na. Ang mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirik na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahusto tay kunak? Abagbagay mo ti atidug abok. Uray si kamot, Tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma, tagtalin at ti panaggayam ta. Aging gadi ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasimpot. Nalabas samot day ta pa ng patirayok mo. Seryoso ak itim bagak, Tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay niyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangayong bagam. Amangan kit dimat no may kamanuak nga ipasyar mo ijay balay niyo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa'y ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Ama katurpusak pa'y. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal Maysa, Manong. Planok pa'y laang ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae ng arapaap ko. Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakken ko ana. Kaya't kung ipasyar ijay balay. No awan klase. Agpakadakan ni boss. Masiguradok adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado day ta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpat kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Kapo ka di tanang isangpat, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo da mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturupos dan iti panagadal da. Day tati imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. At padada na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae a kurso. Agpadada mga alala iti kinapulis. Ngam amo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam da iti babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong.
Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni manong mo no kasta. Nagbiit, panaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako mairekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At daading ko abalasang, boss. Nalaing mat day nga agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakad na kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Ngun, boss. Kaslayson to ti kasukat ko no makaturpusak. Kaskada kami ka ni Mike. Agadal kumamat lang. Sige, basta nagagat-lakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay. Talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takamsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi ka ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad. Agturpos nga minan damanong, nanang. Sayang met, no sa bali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga tani ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadan. Adda kami pa'y mat kinimanong akadwana ijay. No agpuliston ni manong, di adda pa'y lang matakadwana, nanang. Saan mo nga ron abaybay anti ading yu ijay O nanang, tapay kumabay-bay ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni manong, nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santon apulis. Wan nanang, mas daw tulakit di jay sana mamating agad adal ni manong. Bay amlat tadagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan mat kiti nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak ka pulis ka iti kastaunay. Papanam. Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagag. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ididitoy. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad-adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana. Nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagraduar. Arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di. Ti ibagbagana nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang. Panawan kan dito'y dalan. Inak agpagraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabak ka. Rumbang ka di nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kaus na. Agpagraduar nga ta nga agpaiso. Agdan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, manong Mike. Wan atin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni manong. Sigurado ang maragsaka ni nanang amang imarcha ka ni manong. Umuna pa'y lang da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, manong. Sika, kat dandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingagmat, manong. Arapahap ni nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo.
Bagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol ang napintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay graduaron ti kabsat yaw. Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan polis a kapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom. Imbaga, kaslasaan ang mamati. Pinanawak latan ijay dalan tamangan no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasait mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh, Ta nagsaludong agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano nagtuloy ang nagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Pinagyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nang lukoy mo kanya. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnukan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungaw. Basta si ka. Agyaman ak unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan at trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanay. Nairan ang agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. saanin nga iti paktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wen Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaen iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag blow out ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak mo saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaanak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasaya at atao anak ko. Nagagat mo't la ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen,
Awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam kadimat ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kamsat na? No saan ang nagtrabaho iti paktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika at inang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di. No saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day dya tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akapsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano, ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mo iti bait. Linais ko ngamin ida. Umapalaksam na addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante ang papanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante a papanan na. Apay ngamin akas lang napudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramiden tayo kankwana. Dayta nga ro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawan, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maklon. Ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ingkamimatan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yun tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, dinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay atwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atong boy ni Manang Janet, idi, boss? Pudno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss?
Nga madamot daddu maalalaki, nga gayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kasta mo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan na. Iti kaano man, sa anak apailawan iti may sa atumboy manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen manong, saan na bale? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. Nadaman ibaga na ken kaasa na rumbang. Likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka din? Noan yan to akurso ti alaem? Wen manong, kaya't ko tiyagbalin aners. Ay, kunak nukaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod nurse sa kabsat ko. Sapay ko manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gate away car. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo. Ng awan dakas ang mapasamak kada kami nagkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtibayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dito Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Arapaa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Hello? Asino ka di dito kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kinito. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, manang. Sika ka di na ito'y manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itanta siya klaang tiada dito presinto. Apay ka di manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas na hold up. Ikat, kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakata kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold up or akinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss na mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandakan ko na. Diyak matan dinamag ta natarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma boss. Mapan kami di ospital.
Apay ko maamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom iti ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayon tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakitan no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingandan nga'y. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay ang napaltugan? Diyan ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga'y sudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapay ta arumwar. In kayo ni ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni hospital. Sige, katsapay lakuma, tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman nakmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, in ka naayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, in kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid nyo. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa iti kadwaming adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, Manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan kan agdardaras ka amag na. Kuang amin, Manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamot inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga Roden, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang. Nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw nga adda apal ko kenkwana? Imbaga ti adda dito'y information nga addan iti ward ni Tom. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis, ha? Inton kon madanog ko dahi a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danugam ti lalaki a pulis, Manang? Numabalin la ko maa. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man na nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamot sakam ti ayan ti benda, Manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man. Tasan asika ti adda di ta ICU, Manong.
Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si katibang bantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa itibito ka ti tama ka. Iso nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Magpailaang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsatyo? Saan mo't gayam grabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Ta sana grabe ti pan nakapaltog ti kabsatyo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mati amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y. Agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabit ang maimbagan da ito'y. Masapul at ang gadam dayta anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pules a pinaltungan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay? Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulungay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan,
Taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka. Taday tatipod no. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat sumbatan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napud mo unay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ng parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Kat mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamat Manong. Abay adagos. Ti masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamat Manong. Abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay. Damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at ti trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabages. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di tang agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, uwan matkit di Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, Manang. Anda pa'y papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay ka ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamat nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot Manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasag, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di balay ni ante. Agan nagkango masidag. Agarudok ka. Tapno dida ka madlaw. Siyak mat ije bangir. Aganat ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan ngagturong dito Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Ti
Timot may sa grupo, kat iti makan ni Gid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan, kat agan-anad ka. Ah, anti, nakarakad ka. Ah, mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasama ka, anti. Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Ah, dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasailin sir siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni nanan, tapno adda kadwayo di ospital. Tag-duty kami kani Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka di Barok. Ay, imbag man. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalat ti maysa ting iwat ko sana kinrakod. Diyada dumak at dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, anti. Timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko. Anya ti pinaltugan da ken kuana. Saka na, nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa na. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag tanang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay mat adagos da Tom ken Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabaawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas ket dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakaposas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat adda sadsadot da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngam di nakaturpos da. Pimanaw damutan diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko nam nga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan mo da nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isuapatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda ti naderder ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan.
Tawal dagiti ang managdakdakas. Ay malungsot dako ma iti pagbaludan. Inaimbag ata saan aday ta ulom ti pinaltugan da. Huwin nga rod. Idi pinaltugan dati sakak. Jak nagkutkot Tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot. Kat inrepet da itingiwat ko. Ay, una yung dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan datom kan Janet. Daytan ti jak amo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat datom kan Janet nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadag iti anak ko. Tada ko mamat agyan, ija balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti agrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Wen gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Nagpulo matlaangan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laang. Ay iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ah? Ay kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose ta umayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni Jabalay da. Dandani mat na nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanayin. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mat ti mang bambantay kan kuana. Ni mat Jose ti mangas asikaso kan kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadag iti kakasinsin mi, Nanang. Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangaron ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay balayo. Itako mati panagawid yo. Agyaman ak unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat. Nakaamiri sakitan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang tipuunan mi, anti. Uray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo manang. Inakpay basit di tabalay ah. Umayak tumanan apaman amalpas ko ti trabaho. Ading ko. Italaeng anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay pakawanen na ko ma. Lipatan mo ti amin manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak.
pagkunaamat manang. Nang lawat isanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kati kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasan ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno, da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidahat tayo. Kalding niyo? Wen balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga maipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Ati wen natay baknang. Aswitek ken sadot.